komiti ya batjha, ke hlomphe dikomiti tsa batho, ke hlomphe dikomiti tsa diprovince, ka ho kgetholwa ke hlomphe komiti ya lebatowa lena leo re leng ho lona. Boele hape re hlomphe le bakgetho ba rona le bakgethelletsuwa ba rona, le hlomphe le lona Makobotata. Makobotata, ke kopa le adime ditsebe tsa lona le mmamele hantle. Lebatoweng lena la Kolonyama ke eme le bontate mona, banna ba terene. Ho na le ditaba tse teng tse ntseng di potoloha tse amanang le banna bana ba heso. Ke ila ka hweletsa maoba, ntse ke hweletsa le kajeno hore ba lokelang hore ba ye moo ba bitswang teng ba ye. Ha ba fihla mono ba behe ditaba tsa bona ba kgutle. Ke ila ka dia ho elellwa taba ena hobane ke motho ya nkang ditaba ha bobebenyana ka nako e nngwe. Ho etsahala hore re le Sebokeng mane Mohalesuku, ebe ntate Lehlanya hore ha ke bone ntate Majoro ka teng ka mona, ke kopa ntate Majoro a tle. Kobotata e se e bopile kgotso, Kobotata e se e kopane, ha re bona ha le re le mmoho. Ke ntse ke beha tsebe fatshe, ke a ithuta hore intelligence e teng ka hare ho naha ka mona e ntse na le mohau wa hore e bue le Basotho, e bue le ba politiki, ha e ntse e bua le mmuso jwalo. Ke pheta hape hore ditokomane tse tswileng Afrika Borwa ke batho ba lo itlaleha bae. Tebello ya ka ke ho utlwa ho ba itlalehile, ba fihla mono ba arabela ditaba tsa bona ba kgutla. Taba ena e nkutlwisitse bohloko haholo ha ke dia ho elellwa hore ho na le morero le mmomori ka hare ho mmuso ona ona o re reng kwa rona le Kobotata re eteletse mmuso pele. Ho tloha SABC ho ya ditsing tsohle tse Afrika Borwa, phatlalatsang ditaba tsena le behe batho bana bohle, re batla ho bolaya batho bana ba se ba lo kgetha ho latela dipalo tseo ba ngodisitseng ka tsona. Ke batla ho bua ke eme mona ke hlompha banna bana ba heso, fela ba lokela ho tseba hore ha e le hantle hlompho ha e bolele hore o tshaba monna e mong. Hlompho ke boimamelo fela ba hore na takatso ya hore ditaba di tsamaye jwang ebe ka sebopeho se jwang. Batho bana ha ba se ba mpolella ka nqane hore ntate ntho tse ntse re di hata ke tsena, melaetsa ke ena, ho thwe re phatlalatsa batho bana hohle ho tsebisa hore o be sedi. Ntate Mokgotho re sebeditse hantle le wena ho tloha 2017 o ntse o le ka hara puso eo Kobotata e kopanetseng le DC. Ha re so be le bothata le bo bonyane ho tloha kgale ho fihlella mona mo kemeng ha re ntse re bua. Ke kopa o nketetse mohau ho ba le dikgetho tsena tseo re tlang ho tsona, ha re tsebe hore na le wala tsona e tlo supa hore motho a sebetse le mang. Ha se nako ya hore re ka etsa dira hona jwale ho sa hlokahale
ka mabaka a ditaba tsa mamphediphedi fela hosane e ka nna ba nna le wena re tla hlokana. Lekgotla lena la rona la Kobotata Modimo a re thuse re ntse re tiisitse re batla kgotso eno e etsa hore re pitetsane ka dintho tseo re ntseng re hlotse re di shebile tseo ka nako nngwe le ho lona ebang ha di fihle ha di elellwe. Taba ena Mhalosi ke nkutlwisitse bohloko haholo hobane ke utlwile hore ho letseditswe commissioner ha letsetswa commander-a hore he banna le tshaba batho ba hore le ba tshware. Ntate commander-a, ntate commissioner-a le lona ke a le hlompha haholo. Ha hona le ntho e tshwarehang ke kopa le tshware banna bana hobane boiketong ba rona re ntse re tlo ema le Basotho re sireletsa ditaba tsa ditlolo tsa molao. Empa ha ba ntse le sebelwa ka ditsebeng ho fela le sitise batho bana ka dipalo tsane tse ba ngodisitseng ka tsona tse 56,000. Modimo le thuse le tiise haholo le sitise hore lekgotla lena la Kobotata le re le ka hare ho mmuso re le ka hare ho mmuso le bongwa kgotso e le turu hobane re batla diboutu tsa hore Basotho ba tlo phela. Empa ke le bolella ka jeno hore ha komiti e kgolo ya Kobotata e dutse re tla dula moo le re maketse ho kwa ho tona le dikgeo tse 30 di embassing ho tlatsitswe ABC e tla e leng yona e eteletse mmuso pele sa tsebe. E le hore ABC e neng ka ntle ka mona e ntse iketa ka hare ka mane hona le batho ba ntseng ba ja ka ABC nda le Thabane ho mane ba be boteng lefatsheng la Lesotho. Be bo qetelle ka hore ebe batho ba itlametseng hore tsheetsa hore ba tlo re fa diboutu hore Kobotata e kgutele pusong ba le ka hara puso ke re makgotla ana a mabedi a ka hara puso ka matla a Kobotata e re ba le ka hara puso re ya dikgethong ba sebeletsa hore batho ba lokelang hore fa diboutu le ba nnetwe ka ditaba. Kopa le lona le se la nswabisa bontate ba terene le se la nswetse le ke le mona mo le bitswang teng le fihle le hlakole le bitso la lona e tlo re thusa hore banna bana ba sebele fela ntwe ke utlwileng o ra bonyane ha go kgutla dikgethong o ka nna wa kgawana le bona e le hore ha ba se pheo le morero go hore voutu ya bona re se ra e fumana ba tsebang voutu re tlo e fumana ka hare ho Basotho ba ka gana ha Lesotho terene le teng ka poe le siko re tlo e fumana fela Modimo a le thusa le tiise haholo le kenya dititsa tshireletso impebe a le ntse le ba susumetsa jwalo le leka ho le ba qabanya le rona ba tlo tla ba kena ka kgodi ya tsolwana re tlo kena empa ka re rata puso ya molao the rule of law ke ra ba ditaba di teng tse tshwarehang ke kopa le bona bana ba Lesotho ba eme ba nke kgato hobane re batla ho sebetsa ditaba ka toka le molao. Taba ena e nkutlwisitse bohloko haholo hobane ke la ka dieha le elello ha re ditse ka hara komiti re tlameha ho botsa mmuso dira ha o tloya batho ba 30 di embassy e shebisane jwang ho nkuwe ba fe mosiwe ba fe aga ta magoro ha yo ka ga komiti la dikokolla e leng hore ha laolo ke komiti ha re na go tseba la tseba a le tsebe ditaba tseo re di mameletseng tsena tseo Tom Thabana ile ngathea le khotla lena ho Basotho ba phele e re ha ke fitla pele mane ke batla ho phele be ke raha tafole ho Makobotata ne ntseng re a kolota le ka jeni bona a hlola ho tlo kena makgotla a mang ka hare ho puso hobane mo tlo batho bona ba fihlile mo ba ya ba palame hodima mo mahetla a Tom Thabana yeo le ka jeno wa ntseng a llela ho Basotho ba phuluwe anna ba ise ba terene annete ke eme le lo a ke batle le go Kobotata eme le lona bana ha ke tsena komiti ya eso itile ha kae fela ke eme mona ke re ke eme le lona ke kopa ba di poloke ditaba tseno tsa bona ba di bope ba rade maraba ohle ao ba tla thea le ha ba ka ba qetella ba ka letsatsi la dikgetho ba tla le kwalla madibo le se la tsela re tlo kgetha Kobotata ntse ke o hlola ho ditse ho le jwang Kobotata heso ona le ditaba tse ngata tse buang mapatelong mona ka lekgotla lena la Kobotata ne ke dula fatshe le ntate Thabane ke mo bolella hore ntate Thabane a tseba Modimo o tlo go thusa
botata e tlo kgutlela pusong e tlo tsela pele o ntshetsa pele maano a hao a ditoro tsa hona Mosotho wa mofutsana bophelo ba hae bo fetohe jwang. Mme ditaba tsena di tlo phethahala hobane ho tloha 2012 ke ne ntse ke ngola fatshe ho fihlella mona mo re teng 2022. Dintlafatso tse entsweng ke botata nka nna ka dithathamisa mona fela ka ha di etsahale moyeng di etsahala ka hare ho naha ya Lesotho. Basotho ba tshabang Modimo ba tla o etsa hore ba ntse ba bona hore na ko botata e entseng ho tloha ka 2012 ho fihlella hona jwale ha re eme moo. Naha ya America e re file tjhelete e ngata haholo eo e tlo tla re qalella mesetso eo re bileng re le morao haholo ho yona masimong a rona. Ha dintho tse re tlo di etsa setjhaba sa kolonyana mona se tseba hantle hore na mehleng ya pele tjhai e neng e tswa masimong ana ne le ya mofuta ofeng. Mme re tlo kgutlela boemong bono hobane tjhelete ya mmuso nakong ya ko botata re tlo e sekamisetsa ka temong re qalelle ho fedisa tlala ka hare ho metsi. Ha re na kepela tjhelete e re tla lema karolo ya masimo be re siya masimo a mang. Re tlo tla re kena ka hare ho tema ka sebopeo seo tshimo e nngwe le e nngwe e tlang ho lengwa ho sena ho ba le tshimo e tla sala. Taba taba duile e kala taba eno ka mabloko re tlo tla re ntshetsa pele taba ena ya climate change ha e tlo tla ena ama bo ha hobane re tlo tla re qalella ho kenya metsi moo no jwale re nwesetsa a re buika ntho dilemo tse hlano tse tlang ba ka hona jwale ha re kena ka so bane tjhelete eno re bua ka ena e se e tikinetse e se le teng e metsi fela ho thangolwe e kena ka go masimo. Ho tla uwe dibaka ha bo rona mona kolonyama ntate Mkgothaletsuwa le wena ntate Mokgethwa minister wa tseo re tlo tla ho lengwa ditholwana tseo re tla ke re emise ho kena Fitzburg le Masebu re tswa reka diterekisi di ya kgole diterekisi tse tsebang ho hlaya le dipakeng tsa makorota mona re di tseba re di feta letsatsi le letsatsi. Ke nako gona jwale tswa Mothabane ntse a phela a tlo tla bona ditoro tsa hae le di etsa ka tsela e fapaneng tse re motla a phomolang a phomola ya kgotsofetse ka lekgotla le wa le theileng. Re na le ba hlanka ba mmuso bana ba sebetsang diofising ka ho hlwekisa ba bitswang ma-grade A ka dilemo tse telele tjhelete tseo e saleng tse ba di kgola ha di soka ba di hlahlobuwa ha re kena pusong re tlo tla re hlahloba ditaba tseno tsa ditjhelete re fetola ba ke ba nyollelwe meputso ba fumane meputso e phedisang. Re na le ma-security a katang dishopong tsa rona mona le maharona le dibakeng tsohle. Batho bana ba Modimo ba etsa mosebetsi o matla o boima fela ba na tshireletso e lekaneng ho ha motho a lemetse kapa a hlokahetse. Lelapa la hae le sala le hula ha boima ha ona tshireletseho eo ditaba di fetelang ho ba lelapa la hae. Mme hang ha re kena ke tse ding tsa ditaba tseo re tlo tla re sebetsana le tsona hobane Thomo Thabane o itse re qale fatshe e nyolohe le ya hodimo. Na le badisana ba ne ba phelang mebaka kwana ba lositse diphoofolo tsa rona eo toro ya hae ke ba modisa ho fihlella lefu le mokgaoletsi. E tlotla re alosa le ho lokisa boemo bono ba hore le bona re inkele mosebetsi tabeng ya bona mme mmuso o be le karolo e bapalang ho dihwai tseno tsa badisana bano e le mokgwa o bobebe wa hore nolofatse taba ena ya tlhokahalo ya mesebetsi e boima haholo. Na le Basotho ba sebetsang Afrika Borwa ba sebetsa makitcheneng ba sebetsa strateng direnkeng hohle. Re mametse re ntse re utlwa ho diphemiti tsa bona ha di tlo tla di ntjhafatswa ba tlo tla ba kgutlela hae. Ila ka thola matjato ka bua le lekgotla la African National Congress ba ne jwale re bua re le ABC ya party ke ba tlo rona le ABC ya mmuso la ka go kgotso e tu re buile le ANC hore hang ha re kena ka hare ho puso re tlo hlahloba ditaba tseno tsa bona Basotho ha bana monyetla ba loketse ho ba ntshafaletse dikontraka re tloha hole haholo le ma-ANC naheng ya Lesotho mona. Taba ena ya batho ba dikobo Morena Modiba a nthuse ke sekebe ka e tshaba hobane ke ntse ke pheta le ka jeno ke re bana ba Basotho
ba ntse ba tlalatala le mekoti ya merafo e kwetseng mane hobane rona ba bose re hlotse ho ba fa bophelo ba na le malapa ba loketse ho bona hona bana ba bona ba phela jwang. Modimo o tla re thusa ka hana ka dintwa tsena re tla tiisa ho fihlela re ba tlisitse hae bona ba phela bophelo bo lokelang ho feta ha ba ntse ba lelediswa dinaheng tsa boahelane mane. Ha re tlameha ho itjheba hore re ba feitsi ha hona ba ka ba sebetsang ha ba kena dikolo ha rena dikolo tse lekaneng. Re susumetsa mebuso e meng hore e tle e tlo tla e ba harasa ba be siko lekgotla la Kobotane le tseba ho hlolwa ke puso. Ho bua motho a palameng ka lekgotla la Kobotane hela le ha le nyelo hobane bophelo ke ntho e makatsang. Ke kopa Modimo a kena dipelong tsa banna le basadi bana bane Makobotata a tlase ya hona le ba tla sala ka bi morao hona le ba tla sala wena morao. Taba tseno re tlameha ho ifedisa tsa hore motho a shebe motho hobane o le mono o ntshetse morao o hloka bophelo ba hao. A re hloke re nne re se ka sala nyeo morao o isa Kobotata ka le mopeng hobane jwale motho eno le gato le wana lona ho motho eno le etsa hore qetelle re lahlehelwa ke divoutu empa yana motho eno ya tlo vouta a hloka bophelo. Mme ke tiisa ke eme mona ke re Kobotata yona e bonahalang e kotukotu e ke dira ka ntle le ka hare ke le jwetsa ka jeno ho ka Modimo ya phelang Kobotata e tlo kgutla e le mmuso o kena ka hare o metse o mamele o kena ka hare o metse o mamele e re ha le batho ala hodimo kwana bobatsi a re ntate re hloka ditraka tse 15 ho bua Seiponeng a ke atle a ke kgonne ho batla traka tse 2 fela. Ha o fihla mono ka traka tse 2 phokonyana di re Kobotata e fedile. Re Modimo wa Kobotata o thotse o shebile ha re tlo sheba ditabanyana tsena tse mona ka hare ho metse ka mona Kobotata e tla dulwa hobane tebello ke hore re phele mona mo re leng teng le ka hare ho metse ka mane la thaba.